thawngṭha chimmi patling a simi kum 18 cung cu ṭhat zong ṭhat lo zongah nazi cheu cu an ngai kho ti si. Cun ngai cheu tawi tling ding in kha tawi tling chim chim rel thiam lo tawi tling chim ding hi a fawi lo ti si maw tawi zong tawi fawn a tling zong tling fawn lo nak hi minung nih kan duh kha si. Tu zong Pei section lei zung lei nih kan hawi le lei zong nih nangmah Pathian bia phuan ding a ti tikah al zong ka duh pah nak tu cu rat suah cun ka rat zong hi kan hei mipi kan bak kan ram boruak lawngah cu kan hei ṭul mi si. Kal ahcun a kan sik pah hna maw ti ka ruah pah cu. Program ka thawh hnga. Khua le lai ka caw caah ka si kho sung te ma lai ka han ka va zuam ha he. Ka paunak tete um suak cam cu ruahthiamnak theihthiamnak ka zuam hai kha hmasa ah nawta ka si duh he. Pi Dar Town Hall Pathian sin pekchanhnak le hmunkhat te ah thlacamṭinak caan a kan petu a kan hmantertu kan Pathian si caah hai sabik ah kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Hi hawl uannak le thlacamnak ah hin timhtuahnak foundation rak thlak a si i Caan a chia, khuacaan nih a kan pe lo. Tu bantukin cawlcang khawh a si lo. Sihmanhsehlaw ramchung ramleng ummi zumtu hna le Khrihfabu chung i Khrihfabu a dawtu hna nih thazaang tampi chuah le thazaang tampi dih in rak timhtuahmi Hall pe 40 pe 20 dot nih cu Bawipa nih a kan limter cang i nihin ni ahcun cu hawipi on ong kho harnak na tawn ni ah Bawipa nih in let ko seh. Jakob Pathian nih in huhpeng ko seh. A biakinn chung in bawmnak in pe seh law Zion tlang cung in in pe ko seh. Na pekchanhmi thil vialte kha in cohlan piak seh law na raithawinak vialte nih khan a lung tong ko seh. Na duhmi kha in pe seh law naa tinhmi vialte kha tlinter ko seh. Cun teinak na hmuhmi ruangah khan lunglawm in kan au lai. Teinak na hmuhmi cu kan Pathian thangṭhatnak in kan conglawmh lai. Na halmi vialte cu Bawipa nih in pe ko seh. A Pathian kan relmi kan Pathian nih thangṭhat kan pek piak ko seh. Kan thawk thlacamtu nih thla a rak kan campiak lai. Pathian hmaiah kun hna usih. Hallelujah kan daw i kan nunnak ngei i kan ca ṭha bik in khua a kan khan piak zungzal tu kan biakmi Jehovah kan Pathian Bawipa na min thiang thang ṭha ko seh. Kan ram le kan ram vialte hi a ṭhawngmi na kut thiang chan in lunglawm tein Jesuh na min thlan cam biak kan Pathian. Amen. Na ruahchannak kha dong dengmang ahcun na chin pakhat hnu pakhat na rel lai i Pathian nih tampi an pek kha. Pakhat hnu pakhat Pathian nih zeitluk an dawt kha na Siṭha mi rummi kha na hmuh tik hna ah Jesuh nih pek an duhmi thil kha va ruat. Chaw in na cawk khawh lo na cak awk thil kha vancung ah na hmuh laimi kha va ruat tuah. Pathian ku ummi Khrihfabu ti mitthli he thlaici cu a rak tu. Nihin ah kan biak zing thawng in theipar ṭha kan zun cang. Na len tuanbia philh lo nak run in cu dirser cang i kan khua zong le kan tuar para thabar theimi an i ding hna thawngṭha phurtu hna an i dornak. Nihin hi bantukin Pi Dartang Hall onnak ni le caan ah damnak kan pe ni khuaṭha caan ṭha a kan serpiaktu kan Pathian a si caah a hmasa bik ah kan Pathian a min thangṭha ko seh. Nihin ni caan hi kan caah a sunglawi tukmi ni le caan a si. Pathian thluachuah kan rel caan a si i hika hmun te ah khua le sang le veng Khrihfabu kip in a rak chuak khomi nan dihlak cung zongah kan i lawm. Hika a phan khomi nan dihlak Bawipa nih nan herh ning cio in thluachuah in pe ko hna seh. Nikhua caan a ṭhat ko caah tlawmpal te caak caan lak ka vun duh ṭhan i Bible relnak te ka vun ngei lai i biatawi te ka vun chim duh hna hnu ah khan ka vun chim duh hnu ah khan ai bantuk onnak te kha ka vun peh ṭhan te lai timi kha nawlpat kan in duhmi hna a si. A zeidang kan kal hlan te ah Pathian bia ka vun rel ta lai. Hla za le fung 20 le fung sarihnak caang khatnak te kha ka vun rel lai. Bawipa nih inn cu a sak lo ahcun a satu hna rianṭuannak cu santlai lo a si. Bawipa nih khua kha a ven lo ahcun a vengtu hna hngilh loin an umnak cu santlai lo a si. Kan relmi a biathiang kan dihlak ca Bawipa nih kan chuahpiak ko seh. Hi ni caan ah kan theih cia bantukin kan pi kan nu a simi Dartang nih cun Bawipa aa bochan i Pathian a dawt i a zumhnak fek tein aa tlaih i a dirpi tikah ni ni caan ah amah cu um ti hlah hmanhsehlaw Khrihfabu caah chungkhar te le fa caah thluachuah a phortu a si timi hi mithmuh kuttong in kan rak hmuh khawhmi a si. Hi caan ah kan theih cia bantukin Khrihfabu caah zumhnak in hram a rak bunh ve i mi hmasa Khrihfabu lerhtu lakah kan nu bik a rak si lawng si loin ni caan ah a nuncan a khuasak le a nunnak a tuanbia kan zoh ṭhan lengmang tikah hin zeitluk in dah Bawipa a dawt, zeitluk in dah Bawipa a ṭih i zeitindah a nunnak a caan ṭha hi a rak hman timi kan rak theih ciami a si. Khrihfabu caah caan le nunnak pek in rian a ṭuan. Pathian mifa pawl a si khawh chungin a dawt hna, a zohkhenh hna i ni caan ah cun fale te le Khrihfabu nih thluachuah tampi kan co timi hi mitmuh kuttong kan theihmi a si. Hi hall saknak ah Khrihfabu siseh, te le fa ramchung ramleng ummi cingla rualchan vialte nih rethei taba taktak in rian November thla ni hnih kum thong nih kum 25 ah hin atu lio section Hakha Section Council ah Vice Superintendent a ṭuanmi keimah Reverend Joshua Zam Bu nih Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in onnak ka tuah cang. Hna lai. Ka zapi te ka kun hai. Upa ka tung len ka hang pa riantuantu nu le pa ma kun pi the mo. Ter lo tein dai tein kan lim khawhmi Bawipa duhmi si. Na thil ti khawhnak kha an langhter ko. Langhter ko. Nangmah ka thangṭhat. Kan i lawm tuk hringhran Khrihfabu cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih hi inn hi patlo riahnak le rawldanhnak le a hmunmi hi Khrihfabu le hi vawlei kan chan kan nun chungah Bawipa nih tilral mei kan ven piak sehlaw hmun zungzal ko seh ti kha kan nih kan thlacamnak si. Nan cungah kan i lawm tuk hringhran timi kha lawmhnak lawm te chim ka duh ka lawm tuk hringhran. Kei chim te von chim ve lai. Nihin ah Khrihfabu nih kan i timh bantuk tein caan ṭha kan phan i electric siseh, cun deliver siseh, ramthar siseh, hika hin nan mithmai kan in hmuh hna i nan cungah kan i lawm tuk ti te kha hmasa chim ka duh. Cun an chim cangmi si ko nain section lei zong chung tak zong hika hmun ah hin Quota on puai ni ah kan in hmuh tik hna i nan cungah kan i lawm tuk ti te kha hmasa tein hong chim ka duh. Na hi quota hi 2023 ah Khrihfabu nih kan tuahmi si tikah kanmah Khrihfabu zong nih caw le na le vok thah ding in timhtuahnak kan ngei i rating kan um dih cang. Mah khan Kecin le Pa Hu nih vok an kan tlunh. Macun an rak tuk ta nih ah ka nu nih kan an bunh cu ti si a dihlak in kanmah nih tida tang a tu le fa nih kanmah nih kan tuah ko lai ti si ṭhan i aw Pathian a ṭihmi le Pathian a duhmi chungkhar cu kan i lawm ko. Kan i lawm ti leng cu kan nih nih kan chim khawhmi le kan chim chinmi zong um lo caah Pathian tu nih a tu le fa kha thluachuah te chinchin ko hna selaw tikah kan nih Khrihfabu zong nih an cungah kan i lawm ti kong lawng kha kan chim khawhmi si caah khan hika hin kei zong Khrihfabu aiawh in chim ka hun duhmi cu hi Pida tang zong hi a tuanmi le hlan lio ah kan rak ruah tikah hin Pathian a duh ngaimi nu ṭha ruahchan awk tlakmi hruaitu ṭha a si ko ti te kha kanmah Khrihfabu zong nih a mipa zong nih kan ruah ngai i sa amah Pida tang zong upatnak kan pek. A tu le fa zong hmailei ah thluachuah lei thluachuah van thluachuah an dong an zau ko lai ti zong kha voi chim si ka duh i a quota i a dihmi phaisa zong nih theih ve nan duh lai caah quota hi hiti rauh ahhin cun phaisa zong a tampi a dih. Mah zat cu a dih lai lo zong nan ruah ko lai sinain chan cheu man cu a fak tuk cang i ven 380 thong hi kan dihmi si ti kha vun an vun chim si ka duh i sau tuk ka chim ahcun caan zong ka lak lai caah khan mah vial cun ti le ka dong ka lai ka ti ka dong. Lai sunglawi tein Khrihfabu le khuami dihlak he caan kan hmang lai tiah timhtuahnak kan rak ngeih lio ah kan ruah lo piin thawngpang dang nih an rak kan len tikah KTC hmanh ah tiin khua kan van khang i a lam kip in khua kan ruat ve. Khatlei kam ahcun hi khan program van len taktak ngai hi cu a cheukhat nih cun AC pawl nih an zumhnak a tlawm tuk an ti hna kan hau ti nak hi kan hei ruat pah. An ralchia tuk eh kan tek hau ti nak kan hei ruat pah. Cun kan tuah ko si ba tiah le AC pawl an hrut ko lo ma kan te cung kan ruat chih thiamthiam ai ti bantuk hin a phunphun khi khua kan van ruat i i a lam kip in kan van ruah kan van ruah khah dih hnu ah zeiti si hmanh ah kanmah ca lawng si lo AC ca lawng zong si lo zapi ca si cun Hakha ca lawng zong si lo Buanlung ca lawng zong si lo i khuate ummi AC Khrihfabu kip i an ra dingmi vialte kan ca ti zong si caah hin atu den ah hin cun valleng chung hi ṭha bik ko rua ti kha a donghnak ah biachahnak kan rak tuahmi a si. Kan le kapa Khrihfabu zong thar chia ko lai. Sihmanhsehlaw cu an thachiatnak chung te cun zeiti si hmanh ah tiin i lungsak te an rak um i ni program zong dawh tein an kan suai piak ṭhan. An cung zong kan lawm tuk timi te kha van chim ka van duhmi a si. Hi tutan ah hin lei program ṭhiamṭhiam na si i Rangoon ah atu hi um lio si. Cu dih in Malaysia tiang in zunglei program ṭhiamṭhiam in kal ding a si. Cu dih hnu ahcun kan mission director hi Rangoon ah anmah chungkhar rian khat in program an ngeih caah khan um lio si. Anmah pahnih hi an i tel kho lo. I a dang zung rianṭuantu vialte tlamtling tein kan rak ra kho dih. Cu hnu ahcun EP minung pasarih kan si. Kan pasarih ning tein a dang pahnih atu kan chimmi dah ti lo kan cun a dang paohpaoh kha tlamtling tein ka hmun ah kan i tel kho dih. Hi vialte hi Pathian lamhruainak a si, Pathian nih kan zaangfah caah si timi te zong kha van chim le van langhter ṭhan ka van duhmi a si. Hi hmuh deuh bantukin Jesuh zong cu Moses nakin sunparnak hmuh awk tampi in aa tlakmi aa tlak deuh. Nan hngalh cio bangin inn cu mi nih an sak taktak, zeizong vialte a satu bel Pathian a si. A pahnihnak ah van rel ka duhmi phungthluk bia dal 20 dang khat caang khatnak te ka rel lai. Minṭhat maw chawva tampi dah naa thim lai ti na si ahcun minṭhatnak kha vaa thim deuh. Minṭhat maw chawva tampi dah naa thim lai ti na si ahcun minṭhatnak kha vaa thim deuh. Pathian bia si kan rel ṭhan tikah kan dihlak caah a thar in Pathian nih thlua kan chuahpiak ṭhan dih ko seh. Vawlei kan nun chungah minung nih hin thluachuah tampi kan co. Cu thluachuah kan comi hi a lam a phunphun in kan co i kanmah nih hin Pathian sinah va hal awk zong kan theih lomi, hei ruah zong kan hei ruah lomi, kan hei hal bal lomi thluachuahnak zong tampi kan co i cu kan comi thluachuahnak ruang zong ah lawmhnak bia hi kan hei chim theng tawn lo. Cun a caan ah cun zumhnak tein heh te bak ah hin thla cam bak i hal i mah lawng in ngahmi zong hi a um ve. Cun zeitluk in na zumhnak a ngan zongah hei chet tiah thla na cam zongah nangmah naa zuamnak tel loin a sa kho bak lomi thluachuahnak kan comi zong a um ve. Zan kan it ah khin kan it lai ah khin thla kan i cam cio tawn i Bawipa thaizing khua daiter ko tiah ahohmanh nih Pathian sinah thla kan cam bal lo. Khua dei i kan tho i Bawipa ni chuahter ko ti zong thla kan cam bal lo. A hal zong kan hal bal lo. Chun ah caan kan hmang hna i Bawipa zanlei cu ih caan si lai i ih kan duh cang lai caah ni tlakter law khua mukter ko ti zong hi kan hal balmi zong si lo. Asinain minung nih kan herhmi a si ti kha Pathian nih a hngalh ciami a si. Amah nih a rak tuah cangmi si caah amah le caan tein a kaltermi si. Cu chung tu ah cun a tlong mi kan rak si i cu ning tein kan cawl kan cang i cu kong hmanh ah hin Pathian sinah hin lunglawmhnak tampi chim ding kan si. Le cu kong lawmhnak bia kan chim lomi hmanh hi a ngai ah cun lawmhnak bia chim kan daithlan mi a si. A cheukhat cu thlacamnak in kan cam ko zongah nangmah nai zuam pah ve zongah lo. Tahra kai liomi, ca cawng liomi nih zeitluk hmanh zumhnak ka ngei ti Bible ca zong tampi bangah ko seh, rawl zong kul ko seh. Bawipa tukum tahra kawnter ko tin ca cia bak hlah seh law, cawng huam bak hlah seh law, a zei te hmanh in awng lai lo. Hi in pisatnak ding ca hi Khrihfabu nih Bawipa khua ca kan duh tiah he tiah zingzan rawl ul zungzal ni 40 zong ul u law thawk hlah u law aa sa lo. Na cucaah cun thla kan camnak in kanmah zong nih kan van i zuam bak ve kan duhmi ka chuah a um ve mi a chungah khan atu i kan van lawmhmi le Pathian sin kan pek pek chanmi thluachuahnak he ai tel dih si. Pathian nih kan ṭha ko seh. Cucaah cun hi inn hi aa dawh tuk in kan sak piak i kan rak cawn hna tik zong ah hin kan lawm taktak, kan tha nuam tuk, kan hna ngam tuk. Atu hi keimah zong a voi hnihnak ka rak riah a si. August thla a dongh zan ah khan hika hmun ah hin conference kong he pehtlai in biaruah ding ah kan rak ra i cu ahcun kan rak i nuam taktak in khan kau pipi ah khan minung pathum kan si i khan khan pakhat cio kan rak i kan zalon khawh an zalong em em in tutan ah voi hnihnak kan rak ra ṭhan. A voi khatnak kan rak rat lio nakin dawh chinchin in multlor taktak in special le rak kan tuah piak i serem tuk in dawm tein kan um ṭhan. Hi vialte hi zumtu nih thla nan camnak, Bawipa nan bochannak thawngin le nan na zuamnak thawngin Pathian nih an cotermi hna thluachuah a si. 22 caang khatnak te kan relmi ah khan min ṭhat maw chawva tampi dah naa thim lai ti na si ahcun min ṭhat kha vaa thim deuh ti. tiah a ti. Hi te hi tawi tein ka sermi te van chim ta van duh caah hin ka van dirpi a si. Minṭhat kan timi hi caan tampi ahcun minthan ah hin kan ruah sual men lai. Minthan a si lo. Min lar a si lo. A min a thang tuk nain a min a chia tuk mi tam tuk. Pathian kan ṭuantu hmanh Pathian nih hman tuk tiah kan timi a min a thang tuk ko mi zong a min a chiami tampi an um. Cucaah Baibal nih kan cawnpiakmi cu minthan kha a kan timi si lo. Min lar kha a kan timi si lo. Min ṭhat a kan fialmi si. Pathian min kan ṭha ko seh. Min ṭhat tu kha i thim si. Na cucaah min ṭhat timi cu chawva tampi nakin a ṭha deuh i a sung deuh i si. Chawva timi cu a dong kho i a cat kho i min ṭhatnak timi cu a dong kho ti lo e. Pathian bia kha ṭha ko seh. Cucu zumtu hna nih cun i thim dingah Baibal nih a kan cawnpiak mi si. Min nih a zumtu tampi cu min ṭhatnak in kan i thim deuh tawnmi min thannak kan i thim. Kanmah mi zong Pathian rianṭuantu si caah Pathian rianṭuantu zong nih hin cu min ṭhatnak nakin Pathian min hman si khi Pathian nih kan hman ni mi nih tampi kan thei i min kan la thluahmah. Hei ti bantuk hna khi kan na thim tawn i thla kan cam zongah khin kha khi hoi te na khin thla na kan cam sual tawn. A ngaingai ti kha kha a si awk si loin min ṭhat tu kha si lai i cu min ṭhat timi cu ti Bible pakhat nih a tlawmpal te van hrilhfiah mi cun cu min ṭhatnak timi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin tuah khawhmi thil a si ti. Hallelujah. Thiang Thlarau ṭhawnnak thawng tuah khawhmi si. Na cu ka van zumh bak zeicah ti siah cun sia Pathian rian ṭuan tuah min thang tuk pui cu pei an min ca chia fam cu an min thang tuk ko nain an min a chia fam cu cu ruah cun min than tuk lio ko ah hin kan tisa sinak in kan cawlcangh sual ahcun min chiatnak ah luh a fawi te. Mi cheukhat min thang tuk mi khi sualnak ah min thang tuk mi nan um. Maisu kan um lio kan hawipa pakhat nih Hakha khuachung mi si. Mah nih a kan chimmi cu kan hawipa hi ti a min cu chim i a min cu kan chim theng lai lo. A sual tuk ding. An fate kum khat a simi kha a nu le pa nih nau rak zoh an ti i chun ah elaw a ti i bantuk cabuai ah a ṭhutter i aa lak aa lak aa lak i aa tlaih riangmang i kum khat simi bak cu cabuai ka rak thawk ko ti a thi lo in ka van hlan zei ruang dah na thawk an ti ka let ti bin hnga maw ka ti ti cu ka let ti bin hnga maw ka ti bantuk cun an sual i mah kha a hawi sinah cun a fa a fa a nau pa kum kha cu a thawk timi kha he te ti mah kha mi nih an ceihmi kha aa uar ngai ka min a thang tiah a ruat. Hlan lio ah US ram ah ngakchia meithal rak kaptu pa kha a min kan theih ti lo sau cang. Zei ruang ah na tuah an rak ti minthan ka duh. Cun minthan timi cu mi cheukhat nih cun fawi tuk in an min a thang. Sinain an min a thang tuk nain an min chia tuk. Keimah lawng si lo, ka fa nih co seh, kan kan pi nih co seh, ka fale nih co hna seh, kan khuami dihlak nih co hna seh law timi duhfahnak ngen tuk an rak ngeih caah khan khate kha an rak dirpinak ah Bawipa nih Thiang Thlarau ṭhawn an dirpi hna i a ngaingai ti ahcun kha zumhnak thlaici te kha dakaw nihin ni ah kan van zun i a thaw lunglawmhnak kan tuah khawhmi si cu Pathian biakhiak ṭha ko seh. Amen. Le kha bantuk te an rak dirmi kha an min a thang lo nain nihin ah hin min ṭhatnak an co. Amen. Pathian nih sunparnak co ko seh. Amen. Min ṭhatnak an co. Cu min ṭhatnak nun tu kha nangmah keimah nih kan i thim deuh ding cu si. Cucaah hika hmun ah hin a kan kaltak cangmi hna, hika hmun ah Khrihfabu a rak dirhtu hna, hika Khrihfabu dirhtu ah hin zing thusung man khi cu an min nih rak ṭial ve na cu ṭha ti na ka ruat cu. Zeicah cun hika hmun ah hin kan pi nih kan a chim tawn ṭheo mi cu zing thusung su ko lo kha te. A ngakchia tein Khrihfabu kan dirh lio ah hin Hmai bak ah kai chuahpi member kan rak api i phone dah ai tel mi siar kan ti ton mi si ma ki le ka kha mah bia te ka kai chim mi ka si a rak tel tak mi zong si ko rua le ma kha kha bantuk in kan nu le kan pa nih zeizong vialte kha hnu chih in vailamtah tu kha an hmai ah chia cu vailamtah zulh in an va kal mi nun kha Nihin ni ah nangmah le keimah nih theipar kan zulmi si caah tu le fa vialte le Khrihfabu vialte le Buanlung khua vialte hna zong nih hin an kan i zulh dingmi nu le pa tampi an ummi chungah hin anmah ni le caan cu pei si fam cu anmah pathum kan i le cun hika hmun ah Peter tang hawl kan ti bantukin Peter tang i a kal takmi a nu chungkhar vialte tu le fa vialte hna zong nih hi nun hi rak cawng u ti hi Jesuh nih cah Upatnak kan pek timi khi upatnak kan pek ti ka men a si lo cu. Kan nun nih khan an nunnak va dawi ding dawh si cu. An nunnak aa dawhmi kan eh an min ṭhatnak te nun kha na zulh duh lo i na ka law na chim lengmang mi kha cu na upat na rak lo tinak si. Cucaah cun na nun bak nih khan van zul ve le kha kan i kan dawi law na upatnak te kha tlamtling lai timi kha Jesuh nih cah kan duh hna. Tu le fa Khrihfabu le khuami hna zong. Cucun ni zumtu tampi nih kan herhmi si. Kannih nih cun thil dang tampi in vawlei chaw le va, vawlei tam rianrah tampi thil ṭha tuahnak in nangmah le keimah nih min ṭhatnak cu kan hmu kho lai lo ne ma. Sihmanhsehlaw nangmah le keimah nih min ṭhatnak kan hmuh khawh dingmi rian pakhat cu cu Pathian biatak tu hi rak i dirpi ko sih law, fek tein rak thei ko sih law, a dongh tiang kal ko sih law, thil dang hi kan herh ko, kan herh lo si lo, kan duh ko, kan duh lo si lo. Kha vialte nakin a pakhatnak ah cu kan nu le kan pa nih an rak i kalpimi thawngṭha biatak te tu kha fek tein i tlaih in i dirpi in kar i hlanpi hna sih law cu ka neh cu kan zul hna sih law kan nunnak nih hin min ṭhatnak timi nih hin kan zul ve seh law kan keneh hi van i dawh ve seh law kan nih kan keneh zong kan tefa hna nih zulh awk tlak taktak in kan kal khawhnak ding caah hin thazaang pek le forhfial ka van duhmi a si. Mah vial siseh kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah pek ko seh. Amen. Retheihnak tampi, harsatnak tampi kan pah in innpi lim khawh tiang lam a hruai i a kan umpitu kan Bawipa kan Pathian hi dartang philhlonak innpi cu